Ti Ubog Bangged, Nalita Viado, Makusi family. Tumuna nga panagkasangay ni KD Summer Abara, pagyaman ti panagkasangay ni Ezekiel Austria di Calman, misa pagyaman ti familia Bisalera, Caba, Palma, Quesada family, Jean Bernardes, Conchita Dasiego, Lili Emular, Tess Damian and family, Rubilin Rubang, Berina and Reynaldo Galangco. Mr. and Mrs. John Kiton and family, Moreno and Mayo family, Gakayan and Samson family, Delia Galima and family, Emilia Prado and family, Quemi Miguel, Mark Miguel, Arnold Miguel, Ariel Miguel, Shaila, Bless, Benjun Miguel. Pagyaman the Mr. and Mrs. Leonilo Rubang, Mary and Molina. Pagyaman Tibulos and Reyes family, pagyaman ni Agnes Galinato and family, Familia Ruiz, Arturo Ruiz. Kastamet ng tayraman ng kararagan dagiti mangipaay ti minminat misam ti para kadagiti minatayda ni Robinson Gakayan, Emilio Samson Sr., Violeta Samson, Manilin Samson, Juana and Romeo Mayo Sr., Juliana and Remigio, Charlie, Joel and Romeo Sr., Saturnina, Jose, Marcelina, Gabriel, Domingo Kiton, Andres Cardona, Solpicia, Nena, Rizalino Cardona, Rebecca Gasilan, Hipólito Galima, Bernardo Jr., Ben Miguel, Jose Bigornia, Anastasia Bigornia, Reggie Rubang, Alejandro Rubang, Arsenia Rubang, Alfredo Bautista, Timinatay Timolina and Carino family, Virgilio Centeno, Juanito Dasiego, Bernardo Remular. Amin nga minatay ti Badyong Barredo and Damian family, Erlinda Ruiz, Josefina Galutan, Marcelo Estelero, Aida Estelero, Gregoria Galutan, Romulo Estelero, Rodolfo Ruiz, Rosita Ruiz. Intayo pairaman ti ngay ikarkararagan dagiti mangited ti sagot pagyaman ti pamilya nagdaton ni Mr. and Mrs. Henry Bersosa, Mr. and Mrs. Farley Jolasio. Kayem ken kakabagyan,
dagiti nagaputi agduduma nga parokya. Welcome tayo Apo. Adda ditoy daytay usaron dagiti agsapata agkariti panagserbi. Kalpasan to Apo nga mapermaan nyo, isubli yung tumutla ang kanyami, ta adda nakasagana nga baol, nga pangidulinan mi dagitoy permayo Apo. Bakit ti umuna nga anibersaryo ti panakaidaton ti simbaan tayo. Iti naglabas sa tawo, marikna tayo iti kaadda ti Diyos, iti baet tayo, babaen kadagiti saan na mabilang, a bendisyon nga impaay na kada tayo. Ngarod, iti daytoy na santuan na Eukaristya, intayagyaman ti Diyos kadagiti aglaplapusanan, aparabor na iti tunggal maysa. Intayagyaman kenkwana, kadagiti amin na tattao anang ipaay iti tulong pinansyal tapno may pasdek daytoy nga simbaan balay pagkararagan dagiti amin a mamati ken kuana. Tumakder tayo.
Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ayateg nga kakabsat kan Kristo, agyaman tayo iti Diyos, ano magtitipon kada tayo kasmay sa gimong, ti pamati, kasmay sa iglesia, tapno mapabaro, babayan ti sauna, babayan ti bagina, ken dara ni Kristo, ken babaen ti panakangibukbok, iti Espiritu, kadagiti puspos sa tayo. Itangal daw, rambakan tayo ti umuna nga anibersaryo ti panakaidaton dahi nga simbaan tayo. May matangan tayo met ita iti panakaisaad ti kabarbaro amang idaulo kada tayo. Dawatan tayo iti Apo, tayo turong na dahi iti parokya tayo, tapno agbalin tayo ang kalasugan, iti grasya na, kadagiti tattao, iti gimong, ken iti lubong. Agtugaw tayo, intay tadenggen ti panakaibasa ti letter of appointment. The Most Reverend Marlo M. Peralta, D.D., by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Archbishop of Nueva Segovia, Arzobispado de Nueva Segovia, Vigan City. Reverend Rufo V. Abaya, Our Lady of Guadalupe Parish, Sevilla, Santa Cruz, Ilocos Sur. Reverend and dear Father, by virtue of the faculty vested in me by Canon 523, I, by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Archbishop of Nueva Segovia, hereby appoint you Parish Priest of St. Joseph Parish, Salcedo, Ilocos Sur, having judged you to be outstanding in sound doctrines, upright in character, and endowed with zeal for souls and other virtues. I commit to you the full care of souls in that parish, with all the faculties, rights, duties, and privileges of a parish priest, according to the code, our archdiocesan statutes, and approved customs. You will function as parish priest of the aforesaid parish, effective July 1, 2024, until revoked by me or my successor. As you undertake this new assignment, I assure you of my prayers and support for an effective and meaningful service to God and the Church in the parish ministry. Given at our residence in Vigan City, this 26th of May in of the Lord 2024. Signed, Marlo M. Peralta, D.D., Archbishop of Nueva Segovia. Signed, Reverend Ian Paul L. Filart, Chancellor. Laglagipem, kabsat ko, akan kanayon ngagbalin ka, ama nagayat nga ama, na ano sa pastor, ken masirib ang maestro iti gimong mo. Tapno may turong maydak ken Kristo, iso amang patibker ken ka, iti amin nga aramide.
Ipaduyak-yak mo ti pamatim, iti saklang dagiti tattao iti Dios. Siyak ni Reverend Father Rufo Abaya iti natebker a pamati, mamati ak, ket ipaduyak-yak ko iti amin alinaon ti tanda ti pamati kas sumaganad. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios. Naiyanak saan anaparswa, Dios sa kasalaing iti ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog a naggapu sa dilangit. Ket babaen ti Espiritu Santo sinikog ni Birhen Maria ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilan sa iti krus gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Immulit si sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Itinatibker a pamati, mamati akpay iti amin alinaon ti sao ti Dios na isurat wenno na ipatawid babaen ti tradisyon ken na isingasing ti iglesia babaen man iti nangayed a panangiyetnag wenno babaen ti kagangay asa nga lubungan a magisterium kas na Diosan apaltiing ken awis a mamati. Sititibker ko pa'y nga awaten, ken salimet-metan amin, anakedngan nga isuro ti iglesia dagiti bambanag, pakaseknan ti pamati ken moralidad. Kastapay ayan nugot ko si papasnek tinakem ken panunot ko, kadagiti pannursuro nga ipalgak ni Santo Papa ken ti kolehyo dagiti obispo. Ti panangaramat da iti akem, akas panangisuro, Uray na ipablaak da dagitoy a pannursuro babaen ti saan anakedngan nga aramid.
Kabsat ko ken Kristo, pabaruem nga rod, iti sangwanan ti Arsobispo, kaya iti nasantuan nga ili ti Diyos. Dagiti karkarim, idi naordenan ka apadi. Gapo iti panagayat ko iti ken Kristo, idi naordenan ak apadi, inawat ko asiraragsak iti Iglesia Katolika, dagiti nasantuan nga annungek, pasengkedak ita dagiti karkarik. Ikarik tinair-irot apan nakikaysa ken isusurot ko ken Kristo, ket lipatek ti bukod ko abagi, tapno maited ko ti kapya ken ayat na kadagiti tattao. Ikarik ti agbalin a mapagtalkan nga iburay dagiti misteryo ti Dios, babaen di panagyaman iti nasantuan a misa, ken kadagiti na dumaduma nga aramid iti panagdaydayaw dagiti tattao iti Apo. Ikarik atong palin amin tinasantuan nga annungek ang mangisuro, babaen ti isusurot ko ken Kristo, a Pangulo ken Pastor, tapno maisurok tina Kristyanuan a pammati, asaan ket, at kinaagom kadagiti sanikwa, nudiket gapo iti panagserbi, agpaay iti pagimbagan dagiti tattao. Kada kayumet kakabsat ko alaygo, idawtawatan tayo kuma ni Father Rufo Abaya. Tapno ibugbog as ibubuslon ti Apo, ti grasya na kenkwana, ken makapudno akas misyon ni Kristo akangatuan apadi tayo. Ket may turong na kayo ken Kristo, ubog ti panakaisalakan. Kristo denggan na kami, Kristo timuden na kami. Tarigagaya na tayo kuma, ti Apo, iti sidong ti ayat na, datay amin na papastor, ken arban na, ket iturong na tayo iti agnanayo na biyag. Amen. Kas pastor, daytoy a parokya, italik ko kenka titulbek ti tabernakulo. Kastamiten ti pagbunyagan ken pagkonpisaran. Agtalinod ka kuma anapudno akatalik kadagiti misteryo ni Kristo. Amen. Tumakber tayo. Gloria iti Dios ti kangatuan.
tayo. O Diyos, tinawen, ngay lagip mi, ti panakaidaton keng ka, dahil tayo simbaan. Aramidin ka di, kaya naimpasnikan, dagiti panagserbi mi keng ka, ditoy, ket ipay mo kada kami, tinayat, panakaisalakan mo. Gapod ka ni Jesu-Kristo ng anak mo, ken apomi, makipagbiag, ken makipagari keng ka, ititempoyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon, ngawan inggana. Amen. Agtugaw tayo. Ti may basa na adaw iti umuna libro dagiti arari. Iti imatang dagiti tattao napan nagtakder ni Solomon iti sango ti altar. Intayag na dagiti imana ket nagkararag. Kinunana, O Apo a Diyos ti Israel, awan ti Diyos akasken ka sa dilangit wenno ditoy daga. Napudno ka iti panakitulag mo kadagiti tattaom. Ipakitam ti di agbalbaliw nga ayat mo kadagiti agtulnog ken ka, iti amin a puso ken riknada. Ngem pudno ka di nga agnaed ti Diyos ditoy daga. No basit ti langit ket di nakamalaon, kasano amalaon na kaday to'y templo a binangon ko. Nupay kasta, ipangag mo kumati kararag ken asog ko, o Apo a Diyos ko. Denggem ti asog ko, ken ti kararag ko, ken ka ita nga aldaw. Bantayam daytoy a templo iti aldaw ken rabii, daytoy adisso a pinilim a pagdaydayawan ken ka dagiti tattao. Denggenak bayat ti panagkararag ko iti templo. Pagkat mo dagiti kararag ko, ken dagiti kararag dagiti tattaom no agkararag da ken ka iti daytoy adisso. Iti taeng mo di talangit, ipangag na kami, ket pakawanen na kami. Ti sao ti Apo.
dagiti agdaed iti balay mo kanayon nga ken kantada iti panagdaydayaw ken ka naragsak dagiti tattao asikat ti pagtawdan ti pinsada. Maibasa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Da kayo ti patakder abinangon ti Diyos. Babaen ti panangaramat ko itinsagot ti Diyos kanyak. Nagtrabaho ak akas maysa analaingag patpatakder. Impasdek ko ti pundasyon. Ket sa balimet a tao ti agpatakder iti rabaw na. Ngem na annad kuma ti panagpatakder iti tunggal maysa. Ta inkabilan ti Diyos ni Jesucristo akas maysa ken kakaisuna a pundasyon. Ket awanen sa bali. Diyo kadiam mo ada kayo ti templo ti Diyos. Ket agtalinaed ti Espiritu ti Diyos kada kayo. Ngarod, ti si asino man amang dadael iti templo ti Diyos, dadaelen tumet ti Diyos. Ta nasantuan ti templo ti Diyos, ket da kayo ang mismo ti templo na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti sumaganad na daw tinasantuan nga ebanghelyo
kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Asideg ti Paskwa dagiti Hudyo, ket napan ni Jesus ije Jerusalem. Iti templo, nadanunan na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamet dagiti agsuksukat iti kwarta, as itutugaw iti pwesto da. Nangaramid ni Jesus iti pagbaot atali, sana pinarwar dagiti amin na baka ken karnero. Binalintuag na dagiti lamisaan, dagiti agsuksukat iti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Binilin na dagiti aglaklako iti kalapati, irwaryo dagitoy, kinunana. Diyo pagbalinay na tiyendaan ti balay ni amak. Nalagip dagita dalan na ti kinuna ti nasantwa na surat. Ti panangipateg ko iti balay mo, o Diyos, kasla apoy asumsumged iti uneg ko. Gapoy tinaramid ni Jesus, kinuna dagiti Hudyo kenkwana. Anya ti may parang mo ang milagro kada kami, amang ipakita iti kalintegam, amang aramid iti daytoy. Rebaen nyo daytoy abalay ti Dios, ket iti uneg ti talungal daw, bangunek tumetlaeng, ingsungbat ni Jesus. Kinuna kenkwana dagiti Hudyo. Anya, bangunem metlaing tuneg iti talungal daw, nabangon da iti at templo iti uneg tu patapulo ket innem atawen. Ngem ti templo nga sawsawen ni Jesus, isu ti bagina. Isut gapuna nga idi napagungaren ni Jesus, nalagip dagita dalan na ti sinauna daytoy. Ket namati da iti nasanto na surat ken ti insao ni Jesus. Ti Banghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, o Kristo. Tumakder tayo. Good morning. Apo Rufo nga officially nga na-installar akas official nga Cora Paroko tayo dito'y parokya ni San Jose, Iliti Salcedo. Ni Apo Rufo nga baro daan dito yun. Nga ni makatawin na. Apo Mayura, Rachel, kakapsat ko nga papadi, ken ayatek nga kakapsat ken Kristo. Timisa tayo itatadwa ti rambakan tayo. Umuna, ti anibersaryo, ti simbaan tayo kita nyo, daytoy ti maysa nga kapintasan, nga simbaan dito'y archdiocese tayo. Palakpakan tayo man dito'y so congratulations kani Apo Rufo ken kada kayo nga po marokya. Ti nang ipatakder daytoy napintas nga balay ni Apo ket da kayo amin. Ala nga may nga tao no diket akas na Kristyanuan nga sang kagimungan, da kayo tinang ipatakder, daytoy nga napintas nga balay ni Apo Dios dito'y Salcedo. Kakabsat,
Daytoy ti kinapintas ti simbaan tayo to'y pagkakitaan iti nabiyag nga pamati tayo. Si bibiyag ti pamati tayo. Ngem saan nga umanay nga napintas ti simbaan tayo, makimisa tayo ken nalpasen. Gaputan na si bibiyag ti pamati tayo, dahiti nga pamati agbunga met kuma. Pagbungaen tayo, dagiti nasayat nga aramid tayo. Pagbungaen tayo, ti si bibiyag nga pamati tayo, dagiti programa tayo, para kadagiti makasapul. Daytoy ti bunga tinabiyag nga pamati. Ti pamati nga agpatingga dito'y uneg ti simbaan ket saan nga pudno nga pamati. Ti pamati kakabsat nang nangruna ta naparaburan tayo ti napintas nga simbaan tayo misyon tayo. Misyon. Misyon pagarian ti Dios. Iburay tayo ti nakrisyanuan nga pamati tayo. Ti kinakatoliko tayo, kadagiti kakabsat tayo nga agbirbirok kani Apo Jesus. Iburay tayo ti nakrisyanuan nga pamati tayo, kadagiti kakabsat tayo pa'y nga saan da pa'y unay am-amu ni Apo. Iso ko na kakabsat, daytoy tirebeng nga ibunga, daytoy napintas nga simbaan tayo. May kadwa, na imatangan tayo nga ni Apo Rufo ket naisaad officially akas Cora Paroko tayo tuy. Apo Rufo, adadagijay kayat ko nga may palagib keng ka. Umuna, para kada tayo amin, tipadi ket saan nga kasla na idumduma ti kinatao na saan. Tako natin na santuan nga surat, tipadi nagapumot laeng kada tayo. Tipadi saan nga kasla sa bali ti panakaparsuana saan. He is taken from among men, ko na ti Biblia. Ti ka nang asawan, kadwa tayo. Saan nga naiduma ti kinatao na ti kinatao tayo. Ngam napili ti padi, nga agserbi kada tayo, maordenan, tapno, iso ti mangmisa kada tayo, iso ti mangbunyag kada tayo, iso ti mangpunpun, dagiti minatay tayo, ken iso ti mangidaulo iti nasantuan nga misa. Ken panagkonfisar. Iso nga Apo Rufo, saan mo nga kunain nga naidumduma ka? Saan? You are taken from among men to serve the people of God. You are not higher than the people. You are one among them. Ngamgaputa padi ka, at dati namnamain ni Apo nga naidumduma nga panagserbim kadagiti tattao. Kandagitoy ti naisao tayo laeng. Apo Rufo, akas Cora Paroko, han nga umanay nga Cora Paroko kalaeng. Kang runaan launay, may saka nga pastor. Pastor, akas ni Apo Jesus, iti kinapastor na. Ti puso na isukuma, tituladem, akas pastor. Akas pastor, anya ti kaya nang asawen, nutuladem ni Apo akas pastor. Nang runang launay, sika, ti mangiparik na,
ti kinaimbag ti Dios. Sika ti mangiparik na ti kinamanangasi ti Dios kadagiti tattao. Amom Aporofo, no umay dagiti tattao no makilangenda kenka. Kaya't da nga masarakan, mabigbig ni Apo Jesus iti panagbiag mo. Makita da kenka ti kinamanangasi ti Dios. Makita da ti ugalim ti kinaimbag ti Dios. Dahil ti kayat ng asawen ti pastor. May sapay, Aporofo, idi nadutukan ka saan lang nga parish priest, no diket may isa nga pastor, at dati imbili ni Apo Kenka. Imbili ka ni Pedro nga apostol. No sublianan tayo, dahil na pasamak, ijay Biblia, sinaludsod ni Apo Jesus ka ni Pedro. Pedro ay ayaten nakadi, ngan tinsungbat ni Pedro, when Apo ay ayaten ka. Amoyo na mitlo na nga sinaludsod ni Apo ka ni Pedro, ay ayaten nakadi. Siguro dahil iti reference na gaputa ni Pedro na mitlo na met nga indinay ni Apo Jesus. Idi agaw awit iti cross. Antes nga matay. Iso nga kayat na nga i-confirm no agpaiso nga ayaten na ni Apo. Ni Pedro kunana, Apo kunana, ammom amin nga ay ayaten ka. Sa amuyo na niya tinsarono ni Apo Jesus kini Pedro, feed my sheep. Pakanem ay wanam dagiti karnero. Aporofo, akas pastor, daytoy tikang runaan nga aramidem, ay wanam dagiti karnero ni Apo nga datayo daytoy. How do you feed the flock of Christ? Kang runaan launay, babaen ti panagrambak mo iti nasantuan nga misa. Isu nga kunatayo ti misa, isu ti sentro nga activity ti maysa nga parokya. Tano makimisa tayo, dengen tayo ti sao di Dios. Ken kanen tayo tinasantuan nga bagina. Isu nga kakabsat ti misa, dua ti lamisaan nga panganan tayo. Lamisaan ti sao ti Dios, ditoy, ken lamisaan ti Eucharistia, nga ditoy makonsegra ti awatin tayo iti nasantuan nga bagi ni Apo, nga dagitoy nga duwa, ti agbalin nga taraon tayo, ti panagbiag tayo, ti biag ti pamati tayo. Isu nga Apo Rofo, makitam tatay na iyawat keng ka, ti tulbet ti tabernakulo. Gapota ti tabernakulo, di ta maidulin, ti consecrated host, ti bagi ni Apo. Ikaputa ti sentro ti simbaan, daytoy altar, kano awan ti misa, ijay tabernakulo. Kadaytoy nga ro ti importante, Apo Rofo, dagiti tattao ni Apo Jesus, may wananda, babaen ti sao ti Dios, ken babaen ti panangan tayo tinasantuan na bagina. Isu nga po Rofo, idanon mo ti misa, kadagiti kadawyan nga lugar, no saan da nga makaumay ditoy, sika ti mangidanon ti misa. Tamasapul da ti mangan, masapul da ti mataraunan ti sao ti Dios, mataraunan
tinasantuan nga bagina. Isu nga kakabsat ti misa, saan lang nga ti koleksyon. Ti misa saan lang nga iti sabsabong nga maidanon. Kang runaan launay, no marambakan ti misa, no makimisa tayo, gaputa mabisin tayo ti sao ti Dios. Mabisin tayo ti nasantuan nga bagina, kanda ito'y maited kada tayo. May katlo, Aporofo, akas pastor, at dati baro nga wagas ti simbaan. Actually, nabayag da ito'y, no di kat in-emphasize manen ni Pope Francis, ken da ito'y matitultuloy ni Pope Leo XIV. Anya ti baro nga wagas ti simbaan tayo. Ti baro nga wagas ti panangibiyag ti simbaan ket amin tayo dumngeg iti maysa ken maysa. Ti padi dumngeg kada kayo. Ada ti panawen nga ti parokya ti padi laeng ti sentro. Ti padi laeng no anya ti bagana iso daytan saanen takta. Ti simbaan, we listen to one another. Tadito'y tayo makita ti pagayatan ti Diyos. Taamin tayo, idi nagbunyag tayo, naawat tayo amin ti grasya ti Espiritu Santo. Isung amin tayo, ket adda ti boses tayo, timag tayo, iti simbaan. Aporofo, daytoy pay, ti masapol nga lagipem, ti simbaan ni Apo, ket it's about dialogue. It's about listening to one another. It's about agpapada tayo, agkuykuy, agkikinuyog tayo, nagdalyasat, iti pagarian, mapan, iti pagarian ti Diyos. Iso nga kakapsat, amuyo, no anya nga rod, tinamnamaan nyo, kani Apo Rofo, saan lang akas kora paroko, no diket akas may nga pastor. Amuyo dagito'y sabali nga sekta, ti awag dati ministro da ket pastor, which is the right word. Dahito sao nga parish priest, kasla administrador laeng, kasla it's something like mang isulaeng ti manage ti parokya. Pasit dayta. But first and foremost, ti kayat ni Apo, ti padi, may nga pastor. Iso nga kakapsat, akas may nga parokya, pumarokya, agkukuyog tayo nga rod, nagdalyasat, ti pagarian ti Diyos, nakadwa tayo ni Apo Rufo, akas pastor tayo. Amen. Itinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Tumakder tayo. Agtugaw tayo amin kakabsat, maaramid ti
panagkari dagiti lideres tayo iti sangwanan ni Apo Obispo. Dumatag kuma dagiti agtarigagay amang pabaro kadagiti karkarida iti panagserbida akas opisyales ti Paris Pastoral Council, Paris Finance Council, dagiti sisa manarawidwid, tithing collectors ken kameng dagiti commissions, Commission on Christian Formation, Commission on Worship and Liturgy, Biblical Apostolate, Integral Youth Ministry, Family Life Apostolate, and Social Action. Tumakder tayo. Kakabsat ko ken Kristo, ipaduyak-yakyo ita ti panggapyo amang pabaro kadagiti tarigagay ken karkariyo nagserbi asipupudno ti parokya tayo. Ikariyo kadi nga aramiden ken mayanatop iti amin at kabailan nyo amang idanon ti sao ti Dios ti bagi ni Kristo ken naimpusuan a panagserbi kadagiti tattao iti Dios para iti panagduras iti Santa Iglesia tayo. Wen Apo ikarimi. Ikariyo kadi at tubayan nyo iti biyagyo sigun ti Ebanghelyo. Agbiag anatakneng mararaem nga umili ken napudno iti pamati na katolikuan. Wen Apo ikarimi. Ikariyo kadi nga salimot mo tayo titalek nga naipaima kada kayo kas katulungan ti apupadi ti panangpasantak ti pagarian ti Dios kada kiti serbian nyo nga kaparokyaan nyo. Wen Apo ikarimi babayan ti tulong ti Dios. Ti simbaan ket sirarag-o nga mangawat daytoy apan ang pabaruyo dagiti karkariyo. Taginanoyen kuma ti Dios dayta nasinaw panggapyo. Ken ti Apo anang rugi kadagiti naimbag nga aramid nga ipating na kuma iti panakitungpal na kada kayo. Itakas turayen ti Santa Iglesia. Santa Iglesia tayo adtoy nga inak patgan ken pasingkedan iti panakabaruyo ti makatawen a panagserbiyo kas opisyal manarawidwid coordinator ken manakem makipagserbi ditoy parokya tayo. Kakabsat, kumamang tayo para it kadagitoy pinili ti Dios nagserbi ken mangpagilayab espiritu ti ken panagpipinateg dito parokya tayo. Dawaten tayo ken ni Apo Dios iti panangpununak kadakwada ti pamindisyon na kaniti panangpatibker na kadakwada iti napudno panagserbi ti Santa Iglesia. Kumararag tayo iti Diyos ti kaasi babaen ti bugbugtong anak mo intalag mo ti makaisalakan asaom ken ti tinapay ti biag iti Santa Ina nga Iglesia. Bendisyonam dagitoy nga kakabsat mi. Isuda na pili ang pagsaadan ti panagserbi ken panangpabaro kadagiti karkarida.
Ipay mo nga agtalinedam anapudno, iti panagserbida iti altar mo, ken iti panangidanon da kadagiti tattao ti sao ti Dios, ti tinapay ti biag, ken na Kristyanuan nga panagserbi. Agbiag la kuma patinayon ti pamati, kan kinamanagayat, kanaimbag pagpatulad, iti kasta bangunan da iti Santa Iglesia nga agturong kain ka. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Tumakder tayo, amen. Palakpakan tayo, dagiti lideres tayo. May padayak-yak ti pamati datay amin. Mamati ak iti may sa Dios, Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Kadagiti amin ang makita ken di makita. Ken iti maysa nga apo ani Jesucristo, bugbugto nga anak ti Dios. Nagtao di ti Ama iti sakbay ti amin na tiempo. Dios sa nagtao di ti Dios, silaw ang nagtao ti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao di napaypayso a Dios. Nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapot sa dilangit. May nagbalin tayo iti santo, ket nagbalin ata. Kastamat anay sa iti krus, gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, isu agtao di ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ko, intay kumararag iti Dios nga po tayo, kamabaen tinabilig a panangibabait ni San Jose. Patgan na dagiti amin nga intensyon tayo. Pakairamanan iti panggep dagiti parokya. Titunggal dawat kuna tayo. San Jose nga katalikni, ikakasi na kami. San Jose katalikni, ikakaasi na kami. Ni Apo San Jose, tinagbalin apan nakaama ni Jesus, Ama anapakumbaba, na anus ken nagaget at tatang, intay nga rod idawdawatan tinsaad ni Apo Diyos, asanto Papa Leo, dagiti obispo, papadi, isuda nakaitalkan ti panakaiwaragawag ti sao ti Diyos, tapno ken Apo San Jose, agbalinda kuma anaasi ken man nakaawat, kumararag tayo. San Jose katalikni, ikakaasi na kami. Awan pakapilawan ni Apo San Jose kasama ni Apo Jesus, nang runa ti panagtudyo na ti Diyos, sangsang kamay sa tayo mangkamang, Apo Diyos ta pagbalinin na kumamet, anatudyo dagiti napili ken kabarbaro amang idadaulo ti gobyerno. Pangpangruna da kuma akitaen dagiti may parbe nga pagimbagan dagiti tattao. Ti kumabileg na Apo Diyos, ti mangbigbig da tapno, kasta maksayan metten, tinakarwa paspasama kiti aglawlaw. Kumararag tayo. San Jose katalikni, ikakaasi na kami. Niimbag kinasayaat a pagtuladan ni Apo San Jose, intay met ilak dawatan dagiti amin nga Ama iti pagilian,
Tapno babaen itinamaan a panangikakaasi ni San Jose a patron tayo, agbalindamit a pagtuladan ng runa iti pamati. Rumusing kuma kadakwada ti kanaanos, iti kasta maiturong dadag iti pampamilyada, iti naragsak a panagserbi, ken naayat a panakipaset kadag iti programa ti simbaan. Kumararag tayo. San Jose Katalekmi, ikakaasi na kami. Intay met idawdawatan, dagiti kabarbaro, anaens tularan. Isuda, nagkari, iti sipupuso, a panagserbi. Itultuloy ko man ni Apo Diyos, timang bendisyon kadakwada, tapno makapagserbida, nga awan panagkitakit. Kumararag tayo. San Jose Katalekmi, ikakaasi na kami. Intay met iraman nga ikararagan, iti panakaama, iti parokya tayo. Ni Apo Rufo Abaya. Tagtultuloy kuma itinalawa apan nakaawat na ng runa kadagiti amin a pagkapsutan dagiti pumarokya. Tapno babaen iti kinaalibtak na nga Apo Padi, rumusing kuma iti adupay a makipaset. Kadagiti amin a programa ti simbaan. Kumararag tayo. San Jose Katalekmi, ikakaasi na kami. Ikamang kanidatag tayo itidakkel akaasi, ken grasya ni Apo Diyos, dagiti amin na minatay daytoy a parokya. Ken uray pay dagiti awan makalagip kadakwada, taalaen kuman ni Apo Diyos ida, ket iturong na idan iti agnanayon a paraiso. Kumararag tayo. San Jose Katalekmi, ikakaasi na kami. Apo, ited mukad, itinananay kaasi, nasayat a panakaamu, panagserbi ken panagayat mi kengka. Babaen ti panangidala ni San Jose, matulad mi tinapakumbaba ken napudno a panagbiag na. Tapno mairanod kamto iti gloria sa dilangit. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen.
kan liw-liwan, ikang tumawaw ken mabisin dito'y daga. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. O Dios nga ubog ti amin nga asi iti panangilagip mi ken San Jose, kitaem kadi dagiti idaton mi iti dayag mo, ita kinaimbag mo agbalin ko madagitoy asagot mi asalaknib dagiti amin nga umawag ken ka gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may kari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tati uneg dahiti asimbaan nga impalubos mo anabangon maipaay ken ka. Ited mo adi agsarday tapan naranay mo kada kami nga agdaldalyasat ditoy daga. Tapno makaayayo kammet sa dilangit. Ket ipaay mo at amay kaysa kam ken ka. Babaen di panagdengeg mi iti saom ken ti panangawat mi kadagiti sakramentos mo. Ditoy ti pangaramidan ada kami pagbalinen na kami asibibiyag a templom. Iti kasta agdakkel ti kadagupan ti iglesia tapno danunen na ti kinapunno iti na in misteryuan a bagi ni Kristo ket maragpat minto daytoy a kinapunno ijay na ilangitan a gloria. Anansata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang asa santos ket daydayawen da ka ibunannag da ka ken itantanok da ka iti uneg ti templo iti gloriam ket kunami adi agsarday. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy,
Tadaytoy tibagik iso maiyawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Itingarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan ket parayrayem tayat na anadyasan. Laglagipem ni Leo as Santo Papa mi ni Marlo nga obispo mi ken dagiti amin a papadi. Laglagipem payapo dagiti kakabsat mi amat maturog asina nama iti panagungar danto ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadidan iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo taypay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumamay karikam amin ti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga asawa na kadagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isuda ang nakapudno ang nagserbiken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya isalakan nakam kadi Apo iti amin adakes itdem kada si aayat ti kapya iti unos ti panagbiag mi ket babaan ti tulong taasim ilisi na kami akan kanayon iti basol ket ikanawa na kami iti amin ariribok kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Pangkituran ipan nakabalin kandaya tiyak na nayon ating turak sarap pangkituran ipan nakabalin kandaya tiyak na O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niya tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol miti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo iti napakumbaba napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo amin. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus tinangited ti biag na kadatayo nang ted tinamnama babaan ti panagungar na ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana.
Kararag tayo. Ipay mo kad, Apo, tada kami, apinasyantom, iawad mi ti bunga kenragsak, ti pamendisyon mo. Iti kasta, iropnoy mi, apa nagserbi kenka, iti dayti a fiesta, agbana kapag imbagan mi, gapukin Kristo nga po mi. Amen. Amen. Agtugaw tayo. Intayo denggen ti mensahe nga gapu tingunguten tayo nga inatiili, Honorable Graciel Hironelia Itchon. Ti kapya nga agtao di tinagungar nga Jesus, iti makikaadda kumakada kayo amin kakabsat. Kani Apo Obispo Marlo Peralta, nga iso iti nangidaulo it kadatayo iti nasantuan nga misa. Kadagiti Apo nga papadi nga imay di maray, kadatayo dito'y parokya ni San Jose. Special mention kani Father Garrett Ulanimo, agyaman ak Father, maragsakanak nga adda ka, itata nga bigat kada kami, dito'y parokya tayo. Tayo ko ta amu tayo nga tiyempo ni Father Garrett, idi napabaro, deto'y nga simbaan tayo. Agyamanak kani Father Garrett. Kastamat apo nga kadagiti benefactors tayo, manipod pa iti panakabangon, deto'y nga simbaan tayo. Kadagiti dadumapay nga bisbisita, kadagiti padak nga pumarokya, kang runaan na gani Father Rufo Abaya, agyaman ak Father ta inawat mo matlangan, dito'y panaka-install mo, dito'y parokya tayo. Madaydayaw tinagan ti Apo iti agnanayon, kat iabrasak Apo iti naimpusuan nga kablaaw ko kada kayo amin. Nagasat ken naimbag daytoy nga aldaw, ta intayo rambakan iti umuna nga tawen iti anibersaryo iti panakadedikar daytoy nga simbaan tayo. Ken kastamoten iti formal nga panaka-install ni Father Rufo dito'y parokya tayo. Bayat Apo iti makatawen, kas makita tayo adu dagiti nagbaliwan, wenno na inayon dito'y simbaan tayo. Kat makunak nga saan laeng nga physical, no di kat uray pay iti spiritual nga banag. Kat babaen day ta Apo iti panagtrabaho ni Father Garrett, sakbay nga naiyalis, ken kastapay mo't iti panangpadagdag ni Father Rufo. Kat iti lasod iti makatawen, pacheck nga uray dagiti padak nga pumarokya, kat napasantumet. Usto ka di, Father, nga napasanto kami. Naaramid dagiti series of seminars ken trainings para kada tayo nga pumarokya, kang runaan na dagiti agserserbi iti liturhiya. Naaramid iti mission and vision iti parokya tayo, ken dadumapay nga programa nga inyuswat ni Father Rufo, isu nga pacheck nga saan laeng nga to'y simbaan iti nagprogreso, no di kat amin tayo nga pumarokya iti beneg iti pamati. Gusto lang kadi, Father Rufo. Istoryaak lang Apo. Sakbay nga nagsukat tayo iti parish priest ditoy, kat napanak na kimisa ijay Santa Cruz, no, ijay Our Lady of Guadalupe. Nga iso ti ayan ni Father Rufo. Siguro namintalo na lang nga napan na kimisa dijay. Kat inkararag ko, nga sapay ko nga ni Father Rufo, iti umay, dito'y nga kura paroko tayo. Kat natungpal mo't dayta, napigsan sa iti kararag ko kani Apo. Kat July 1 nang rugi ni Father ditoy, tapos manula nga Domingo na damag tayo nga na-aksidente ni Father Rufo. Kas kunanahan pala nga inawat ni San Pedro isuna. Taamo tayo nga nagyaman na kini Apo, ken amok nga adapay mission na ni Father Rufo ditoy parokya tayo, kat pagyamanan tayo launay deta. Kat deto'y simbaan tayo napabaro,
napapintas manan lalo dati simbaan tayo, kat intayo mat pinabaro, iti pamati tayo, babaen mat laeng, iti panangbayabay kada tayo, iti panangbayabay ni Father Rufo kada tayo. Kat agyaman ak Father, ta opisyal nga na-install ka ditoy, kas pastor, iti parokya ni Apo San Jose, kat amok nga, iti basaok da yung vision, Father nga naaramid, kat saan sa laeng nga pang talo nga tawon, da yung vision, no di kit di pang inom sa nga tawon, Father Rufo. Itinagan iti parokya ni San Jose Esposo ni Maria, dito ili tayo nga Salcedo, saan nga agpatingga ti income panangiyabkas, iti panagyaman mi kadagiti amin nga agtultuloy nga mangted iti suporta, physical man, financial, wenno spiritual, kastamot kadagiti sakripisyo, iti tunggal maysa. Most Reverend Marlo Peralta, agyaman kami Apo, iti panangidaulom, iti misa, itang piastami, ken detoy umuna nga anibersaryo Apo, iti panakadedikar, detoy nga simbaan. Uray pay no awan ka, iti fiestami Apo, iti San Jose, iti March, ket agyaman akta, adda ka, itatanga. Detoy napatag nga aldaw para kada kami. Kadagiti papadi, nga nakipagrambak kada kami, kadagiti online followers, kadagiti miyembro iti Parish Pastoral Council nga idadauluan ni Ma'am Pasita Watang, Parish Financial Council, dagiti clusters, sisa leaders, amin nga agserserbi iti simbaan, IYM, CWL, choir, dagiti nang isagana iti taraon, ken kadagiti amin nga kaparokyaan, agyaman kami unay. Sangsang kamaysa tayo nga rod kuma, nga mga ramid kadagiti mission tayo, kas pumarokya ken anak iti Apo, tapno magunod iti vision, iti parokya tayo, ket amok, nga kabailan tayo dayta, babaen mutlaeng iti panang suporta tayo, iti kora paroko, wenno ti pastor, iti parokya ni Apo San Jose, ken kadagiti amin nga programa iti simbaan. Ket no adanak tirwar Apo iti bagbaga, ket agtatrabaho tayo para iti bagi tayo, para iti pamilya tayo, ken para iti komunidad tayo. Intay bantayan iti salunat. Ket detoy panang bantay tayo iti salunat, ket karaman iti spiritual nourishment. Masapol nga umay tayo ditoy, ay iti simbaan tayo, taag kararag tayo, ammo tayo nga ti kararag, ket isu iti mangpalagan, iti rikna, ken isu iti mangpatibker, no anyaman Apo iti karit iti biag. Ket adda dita ni Father Rufo, kas pastor tayo, nga bayabay kada tayo, no may panggap iti na spirituan nga banag. Ngarod, iti grasya ken bendisyon iti Apo, mataginayon kumakada tayo, agyaman ak unay. Agyaman kami unay, Apo Mayora, taglaplapusanan nga ayat ken tulong mo, iti parokya tayo. Ita intay met denggen ti mensahe ni Most Reverend Marlo Peralta, para ti nainstolaran nga baro akora paroko tayo, Reverend Father Rufo Abaya, ket kalpasan nanto ti panangipaay na met ti mensahe apagyaman. Ti Apo ala kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ket bendisyonan kay kuma ti manakabali na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen iti misa tayo, intayon iti kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Amen.